Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára duniyar tamam zedún ze honó zagar mazé añárar Rohingya koum ókkol asé, yá duniyar zedún añárar musolman ókkol asé, yá fura duniyar tamam organization, zedún world or mazé countries ókkol asé, duniyare hotá añára message dito sair. Añára e jamaat ibá uggwá Rohingya jamaat. Añára yián mazé ziín boiccí de así, iín fura 12 lak Rohingyattún cunida cunida basi basi ore ulamaye keram ókkol, Cékul Hadis ókkol, endilla mastor sáb hazarat ókkol, cif mazi ókkol, hed mazi ókkol, dhoóñr dhoóñr decór mazé accíl de koumor murubbi ókkol, beggúnottún cuni cuni loiyóre tokriban 200 foijjonto Rohingyar cántir adde repatriation or babote báfa sinta goríbolla uggwá komiti bainde. Hé komiti íbar nam óilde RCPR. Te íbar komitir nam óilde íba, mani mutamut kúlasa íbar de asé, kúlasa baittat mazé óile Rohingyar uggwá peace komiti íba. E jamaat ye kemp or mazé Rohingyar re cántir sáte rakíyore, añára Rohingya koum házar bosór lóti Arkanor mazé zindigi gorí aiyír, añárattú nizor hók kán loiyóre, oinno koum ókkol zeéndilla niki Bormar mazé zindigi goré nizor right loiyóre, añára yó nizor right tán loiyóre Arkanot zaiyóre, keéngoríyore añára zindigi gorí faijjúm, bosóbas gorí faijjúm, e hotágan añárar jamaat ibár, añárar party ibár de asé moksód, añárar yián target. Añára Myanmar aññá muái abar thaiyó za. Añáráre forcibly displace gorí, dui kisimor plan gorí, systematically genocide, practically genocide, dui dóronor genocide gorí añáráre forcibly mount goijjé de aijja 8 bosór, Rohingyattú aijja Mogoribottu giyé goi. Bormattún añára naingan sáre tóngsu goijjúm de no. Añárattún lingle gorí, mathaya nese gorí, luya damiya thai goijjé de inore, añáráre diya foribó de, añára ín kúzir de. Arkanor zominor Rohingya tákiyóre, aiccí de zaga yíanoré, añáráre bol gorí mount goijjé de yíanoré, duniyaré añára bisar dir. Duniyai añárar sáti táibo, añára añárar sáti táikkúm, añárar fúañti Kúda táibo. Incáalla añára kamiyabir dorjat foóñiccúm. Duniyaidarit añárar zedún de asé añárar koumolla, Rohingyalla, onora báfa sinta goródde asé, bekkúnore añár torfóttu yián request, añára saidde Arkan, añáráre onora bidecór ikká no saiyó, añára bidec zoiya no, añára Arkanot zoiya, Allar waste añáráre bidec loi zaibálla, onora mehénnot no goijjó, añáráre Arkanot di feçaibálla, onora añárar fúañti mehénnot goró. Añár dec óilde Arkan, Arkanot aññí hoiyí, oinno loumiyó zedún asé, un bekkúne dheén dhuakkúare bekkúnolla asé, endilla dheén dhuakkúare. Añáttu no báfa foribó, cenole yá diyame. Meyalo mofibu. Yago yame, file fiyame, mofilo lo meyao. Añára yó uggwá zat to. Añára yó uggwá loumiyó to. Añára to terise no. Añára yó luta to. Añára yó luta to ide to. Onora báiyain zedún asó, bekkún añáráre yián be ki goró, bála nozore Arkanot zai fari de yián beso. Duniyar insán hísabe añára zomanattu zinda mot gola fendila goriba, añárar fuain suaindor elomor tamam zedún zindigi goró de keda soro saman asbab zoriya asé, beggín añára cún cún gorí de tolla buli ore, añára nizor decór hókkan loi nizor decót zaibálla sair. British accíl de somot mazé añára Bormat accílam de yián, añára Bormar mazé de asé, mani, beggún de asé óiye de yián, tákilam de yián, British government goba añárar. Borma de faiyé de sali añctó de na. Borma no óibar agottí, héçe British accíl. Britishor agottí de age bacágiri accíl. Híyottor maze arekbar asté, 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 kisím kisím tokka ókkol aiyóre baade, tar baade azad faiyé de. Ziyán de asé Rengunor maze Wenji Miya Appu buli hoó, Gaiyum buli hoó, híyanor maze de asé, gare onsai goru de maijje de, héçe bútore musolman asé de noni añárattí. Duniyar maze insán hoó de bekkún insán. Héçe zo mani dórmo forok de. Insánor dóilla gorí, tuáñra zeéndilla de asé, cánti babe roiyó. Añárattí yó táite cánti la buli arzú nai ni. Rohingya hoó de yián, Rohingya hoó de lofzó ibá Arkanor asóli bácinda óne no. Iín de asé kashamse fi nisfin nahar. Thík duijja roidottor maze bilor tarif gorá no foré, bil honó dahá diya no foré. Arkanor asóli bácinda Rohingya de yián misu mosu no zane de honikka nai. Gator bútore fiñára eddo zane. Rohingya Arkanor asól bácinda de yián. Aijja 6 macór de kemp nirafot ói giyé goi. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. E ettefak ibá loiyóre añára zeén kemp nirafot diye Allaye, añárar átor maze kempore nirafot gorí faijje, e Allah ibáye saile añárar átor dara Arkan azad óit fare, incállah. Ei hísabe añára fura koumore hotá request gorí de, añárare onora dile jane modot goríyore, añáralla dua gorí, añárar sáñt dibolla acá gorómor. Incállah añára fura koum bekkúne ettefakor sáte azadi loiyóre nizor decót zaibálla añára bekkún eçé, onora añára jane male modot goríbálla acá gorí. Añáráre tinbar lóti ya Bangladecór mazé añáráre by force loiyóre endilla zulumor sáte Bangladec duñraiyé dé eçé sairbar óiye. Añára Bangladecór government ore, endilla UN ore, international community re, endilla Europe asé, endilla OIC Islamic country asé, ASEAN dec asé, añára hárattú hára añára decór mazé añára zaibálla añára sair. Mog, Borma, Hindu, Borgua, e sair zat loiyóre añára ekkána beci dhake maikká zukká. Añáráttu larai tarai dhoóñr endilla ekkán fáçafaçi haçahaçi dibar añáráttu azu tamanna yían nái. Hári no faittá añára ikká no zaiyum. Onora fura duniyaire añí hotá zanaitó saidde, aijja añára Arkanor zominor mazé Hozrot Umor rodiyallahu taala anhur helafotor zomanar lóti musolman añára accílam de, Ruáingga accílam de. Añárar fúañti ziín dúra baindá murung accíl, e murung Arkanor zominor, Bormar zominor foóila hókdar de añárar fúañti. Eén hodún koumoré aijja Buddhist dórmo olaye genocide gorí, aijja añáráre tin sair bottór foijjonto Bangladecór zominor mazé añáráre refugee banai raikké dé, ér bútottún aijja sálla lagatar 8 bosór foijjonto refugee añára boni así. Acá gorír onora añárar message ore fúniyóre zoldittú zoldi e Ruáinggare Arkanor zominor hókdar bana dibálla, zedún gora foré edún goríbálla onora toiyar óiba buli añárar torfóttu onorare arz gora zar. Zuún niki decót bidecót añára Ruáingga ókkol asó, eçé zedún niki asé, añárar mazi hemmazi ókkol, éilla mainno oinno bekti ókkol, alem hozrot ókkol, walla billa talla eçé asé dé mukkún koumor fikiror laiccé dé, hono moksodor lai aiccé dé no, hono ke zedún Ruáingga decót bidecór mazé asó, ibá beggún onora zedún asó, onda asé, beggún ibár mazé aijjó buli acá gorír, unor fikir moksod cúdu ekkán, ekkán óilde Arkan, Arkanor mazé añárar hók añára keéngorí faiyum, añárar hókot añára keéngorí zaiyum, añárar decót añára keéngorí zaiyum, yián olla buli óre. ကျွန်တော်တို့မှာ ဟို တခြားနိုင်ငံတွေမှာ ဘယ်လိုဆန္ဒရှိသလို ကျွန်တော်တို့မှာလည်း ကိုယ့်နိုင်ငံကို ကိုယ်လိုချင်တဲ့ဆန္ဒရှိပါတယ်။ ဒီဆန္ဒအတိုင်း ကျွန်တော်တို့ကို ယူသွားနိုင်ရင် ကျွန်တော်တို့ လူနည်းစုကို ယူသွားနိုင်ရင် မြန်မာနိုင်ငံအတွက် အရှုံးရှိမှာမဟုတ်ဘူး။ အမြတ်ရှိမှာ။ We call upon the international community to take decisive action to ensure the safe, voluntary and dignified repatriation of the Rohingya people to our ancestral land in Myanmar. Without this guarantee, the cycle of persecution will persist forever. We refuse to let our children grow without a homeland. We want to be pilot, engineer, commander, and equal member of the society. Te alhamdulillah, añára aijja 6 mac age lóti añára, te añárar komiti báiye, añára alhamdulillah eddúr foijjonto nirafotta goijjí dé, añára kemp ehón fis ói giyói, kemp furafuri cánti ói giyói, alhamdulillah. Manúic ókkol ze dhoradde perecani mazé accíl, ekdom dhoradde perecani giyói. Manúic ókkol zar zar góror mazé te te dase cántir sáte gúm zai farer, cántir sáte acá zafa gorí farer, alhamdulillah. Añára honó bairor honó uggúa komiti loi link ó nai, honó bairottu añárar honó modot ó nai. Añárar nizor zefor hosá, hosé hosá gorí ore ze 400, 200 acá zafa gorí ore aijja 5-6 mac foijjonto añára mehénnot gorí ore añára ibáre eddúr ban fisor mazé ligi, muúmikká añára héndilla gorí nizor zati fucá loi ore zeddúr fari eddúr añára zaibálla buli ore toiyar así. Songgothon ibár mazé ziín diki ba dhúkki de asé, dhúki ore baire de ekzon ó nai, bolke barer de asé de. Alhamdulillah, añára zoldittú zoldi añára mehénnot gorí ore, añára aijja háiliya faridde digile añára háiliya zaibálla foittodon toiyari, repatriation loi zai faridde digile háiliya zaibálla toiyar así. Añára mustokil lamba muddot diyóre añára ham goríbálla buli ore honikkáre acá no dir. Añára komiti ibár rahabar ókkol eddúr foijjonto ehón, e beggúlun añárar asé, eçé zedún añárar koumor eçé házir óiye de asé, foittó zon zon koumore rahabari gorí ore mumikká loi zaiba de héndilla estedat ola asé. Te hás gorí de asé añár mastor Dil Muhammod sáb asé, te ibar nizor jan mal de beci issá hossá gorí, te añárar Cekul Hadis sáb, Molana Zubair sáb asé, te héndilla Molana Saleh sáb asé, Molana Abdur Rahim sáb asé, te añár bái Molana Ahmod Korim sáb asé, te héndilla aró añí nam beggúnor dóri no farir, aró asé. Te iíne beggúne mehénnot gorí zadde yiánor mazé asé de ziín komiti asé, beggúne itminan ó, beggúne taráre support ó gorí zar muhábbotor sáte. Añára zedún Ruáingga báiyain ókkol zar zar mocgúlor mazé roiyé de asé, iín zar zar mocgúlot roiyé de iínoré beggún gúmot roiyé de zedún Ruáingga ókkol asé, foittó zonore añára ettefak ettehador mazé dawot diyóre añára ítarare bedar gorí tham goríyore nizor wotonor mazé zoi foribó de hotá yián añára dilot gola diyóre cúndor gorí de asé, wotonor torof tawajju dibálla, wotonor za foribó de yiánor de asé tozkara ókkol taráre goríyore taráre añára toiyar gorí der. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.